winyone wa? Wan okwano i ot kwan eni en. Eni ma ineno ocung eni ni. I kare ca onongo ot lega ca ni pud pe onongo ot lega eni aye tye. Staff room onongo tye anyim ka ca. Lupwonye onongo bedo i te muyeme ca ni. Watimo assembly i te ober. Wutye ka winyone wa? Ento i kare eni onongo wun pud wupe. But an awaco ni kadi bed-di an akwano kany ma nongo wun wupe, an wiya kupo piwu. Wutye ka winyo? Oweko i mwaka mukato wan okelo success card. Claire Aber, wungeyo ngo ma ilwongo ni success card wa? Wakelo success card me lonyo yo nyimwu wek wun wutim peny maber. Wapoko kalam ki jo mupenye i Claire Abiro weng. Kalam pa Okidi Charles Kilama ni en aye kicoyo ki peny. Oweko tyen wan onongo lutino ma onongo aparabongwen aparabongwen aryo. Wapwoyowu matek adada. Wadongo cingwa kong me pwoyone. Kadi bed ni wadongo cingwa me pwoyone, results enoni pe ber. Pien i kom schools apar ma wan owoto iye-ni, wegi komi, PTA ki SMC. Ngor aneno obedo namba aryo me angec, onongo aparabongwen. Namba acel me angec onongo pyeraryo wiye angwen ma en aye wi dwol. Ento ka olong nongo aparadek. Olong bene olong bene onongo aparadek. Ajala lajwa bene onongo aparadek. Ci wan pe waromo nongo aparadek-ki onyo bene ma piny loyo. Wuye dong alokke botwu, wun jo madongo-ni. Amito acak lokka ka man. An awinyo ni latela mo gire obino kany, pe bene amito alwong nyinge, ni en ewinyo ni ogwang moni tye ka ngole kany. Ko? Owaco ni en ewinyo ni ogwang moni tye ka ngole kany. An bene amito amok botwu ni ogwang ma en waco ni nongo en aye an. Dong an abibedo ogwang ma bimoko lutino gweni weng. Abikayo min gweno oko ci dong aca neko ki en dong akayo ngut twon gweno lacen. Pi mino an abimoko i nyimwu wegi komina, lunyodona ma tye kany, ni an atye ka bino me cito i palament me Uganda ka cwalo dwonwu. Kerona moni matidi ma wun jujwi wungeyo ki gang kany-nyi, ceng ca awilo kalam awek guco ki peny, awilo success card awek aminigi mukica, dong awilo mattresses awaco ni lutino moni manok ma gukato-ni gin gucak ki senior one. Eni-ni atimo pi mar ma an atye kwede pi gangwa. Gere mo onongo dong otimo con ba? Pe otimo we. Ka dong ma pe wa bene ka tela ni dong timo jami madongo kiti ci diki maya ka dong wun wumiyo tongo i cinge kono timo marom kwene. Wutye ka neno ni naka ne mege wa obedo ka lok wan obedo wan dong kilwongowa ni guji me bolo kwir. Wabolo wabolo pe dugo botwa. Wabolo wabolo pe dugo botwa. Legawa dong tye ni kong this time wabolo gang. Ma gange kede dong obange obange ni ni iwaco ni latin ka dong latini kede obange ni ni olo to cime ki kin gano ni eni latinna. Diki maca ka ci wun wucwale i parliament an abitelo wiwu dok apilo wiwu bene. Lutela eni ma giloko ni apokapoka nini ma i kinwa ki gin peke. En kwan ma gukwano ni wan bene wakwano do. Wun wungeyo ki gang kany ni an ma naka yam atye latin ma awor, atye latin ma kwiri, atye latin ma winyo lok. I kin LCs ma kany angato mo olaro lok koma gang kany? Angato mo olaro lok koma? Babana tye en i kin wen. Kede lok kome nino mo kilaro ba. Ci ka dong latin ma yo nyime leng kite-ni ma bene pe balo, pingo pe wucit wumi tonge i cinge kucit ka dwar kukel ringo ki bul i wang o ki bok ki lok kacel? Oweko an anongo o mua ki bot ladit Leonard Aleo ma owok ki bot Secretary Education ma owaco ka maleng ni gang ba mito ludito ye gwoko. Gang mito ludito ye gwoko. En ebi oro an i palament. En dong edong ka gwoko gang. Pien nguru nguru moni onongo winye ni en bene tye ka mito cito ka cung me bedo member of parliament. But anyway, en ebidong ka gwoko ngo? Bidong ka gwoko gang. En dong ecwalo latin ma tye ki remo matek ma pud kome lyet ocit ka dwar cimo tong i cinge. Wan dong ka odugo ki kunnu, leb acwali moni waco ni gin ma ladit neno ka obedo abeda latin kede oyito i wi yat pe neno. En dong neno ki piny kany en dong cwalo wa i cito ci pwone kel. Ci eni nongo pe wan wabidongo gang eni kacel. Lutwa iya yom tutwal me lok i Ngora Primary School pien acakki me kwanna ocakke ki kany. Acakki me kwanna ocakke ki kany. Ci an abiwecciwu ni ogwang eni ni en an an bene abiyeyo ni nyinga ogwang ento ogwang eni obimoko otin gweni weng. Man bene alego ni wun wukonya ki maka litino gweni ni wek an dong amwodgi kong. Koko tye madwong, lutelawa gitelo tela ento lubo kor cikke ma dano ocikke ki peke. Awinyo ni mukene dong lworo donyo i offices mogo pien leb munu bene pe. Ci ma megu ni dumo leb munu ba. Kwan i Layibi College tek tek mo wek idony pe yot. An akwano i Layibi College. Tek tutwal adada. An angeyo ni jo, jo i kare ma jo gingweco i dye bar kany, wan bene onongo tye kany. Jo gin odongo i nyimwa. Wan onongo watye kany. Ci lutwa kany aloko matek adada. An legana tye ni i mwaka eni ba, ka nongo wun wuye dok i kin gang, wurib dogwu ki jo ma gangwu i komi, iya yom ni wun tye kany. Wucit wutim mobilization, wuwac ni i wange dong ba, wan ko dong wabolo kwir gang. Kede adeng mo wek ongana ca make, wabino bulu i wang o, ora ka mako kulu. Ci nino mo atingo lyec akelo gang. Ci an pe abiloko madwong tutwal. Ka nongo ni lutino-ni pe, nongo wan wabiboko lok mapol adada. Ento i cawa ma pe, wabiweko gin kong cito oko. An wun wungeyo kit ma an acanne ki kwan kwede lutwa. Ka nongo labongo Bishop Benjamin Ojwang nongo kono an pe akwano. Adongo i cing Bishop. Adongo i gang lega bene ya angeyo Lubanga. Oweko ka diki maca wan wabikelo kom ma wacikke kwede, kom pyeraryo ki luwota me konyo gang lega kany pien angeyo Lubanga. Motto nyo lubara me Uganda waco ni ngo? For God and my what? But man motto na dong ka atye ngoro bubedo ni for God and my home. Tye ka winyone wa? Pi Lubanga na ki gangwa. Wutye ka winyone wa? So eni aye wiye wiye ma an atamo ni awecciwu. Kare biromo an abidugo botwu luditona. An abipenyo tamwu. An bene dok alegowu, ka wun wunongo ni an pe apore ba, wucoka con con, pien an awinyo coka. Wutye ka winyone wa? An awinyo coka. But ki kero ma an atye kwede-ni, ki rwom ma an agolo kwede ki piny piny ki cen cen oweko an tyen atye kite ni, an angeyo ni an abicwalo dwonwu maber adada dok amako gin mo adugo kwede. Ladit aye ticca. Wan wacako Ngora, uh, Ngora Community Association. Onongo myero kubed ni Ngora OBs and OGs. But waketo ni Community Association wek kong wagur wi lunyodo wakel cok wanen lok ka pwonye. Oweko tin wan ocako neno lok ka pwonye. Dok bene amito acikke bot wun lutwa ni kono an abicito i palament onyo an pe abicito i palament Yub ma an acako onongo bedo ka timme mwaka ki mwaka me jingo cwiny lutino miyo mic bot lutino. Kede dong an abingo, kede dong cene moni manok anongo matidi ni abimuto bute abikelo acuko ki cwiny lutinowa. Pien me namba acel, i Acholi kiwaco ni lonyo ma tye en aye dong ngom keken. Kwan wan wadong cen tutwal. Oweko an i te telena ka ci wun wucwala i palament, kwan obibedo namba acel. Pien ka dong wan watye ki kwan dong wakwano, tic mo keken wan onongo. Wan ceng ca wabedo i lyel mo lakwar, latela mo acel owaco ni pol tic weng kitye ka cwale i Agago, Agago West. Agago County ki Agago North pe ka nongone. Onongo myero lewic gumak en me waco lok eno-ni pien en pe tye ka lubo kor cikke mukene. In icito mere kun ni in latela, pe icito i opic ka waco ni moni bene tye en tye kete tye kite kite. Latela myero gubed lakite kite. Ci kare oburomo wan dong obino i kampen. An kampen na gire pe abi.